Tikupitirira kucheza ndi ma firefighters amene akutifotokozera zokhudzana ndi firefighting, haso yothimitsa moto imakhala yotani. Dzina langa ndine Sungana Siliya, khalani pomwepo. Tibwere mwina ku incident yoti kwachitika moto wayaka. Iniyo mukayimbiridwa foni mwanyamuka kumene kuja mwapitako, mmakangofikira kuyamba kuthimitsa kutani, chimachitika ndi chani mukati mwafika pa scene yoti pali moto? So ndekuti malandiridwe uthenga unabwera bwanji. Talandira foni wamukontrol muja ndoti ayena kuti alembe ma details akuyimba ni ndani, chikuyaka ndi chani, kuti wayimba nthawi yanji, contact number. So akatenga information manager timadziwa zoti akhala ndi nyumba akuluakulu ndi Wiscom, mmenewu mundi rescue mwina kunali munthu anagwera mchitsime kapena magalimoto ndi road traffic accident. So timakhali kudziwa kale tupita chipesiliza chote kodi uli mu state yanji. Koma timadziwa kuti ndi house fire, is it transformer fire, is it road traffic accident. So timakhali kuti yeuja watenga information akuluakulu ndi nyumba ndi makhali chithu zokhe kumene tupita gezi tupita ku nyumba. Ulendo tanyamuka tisadafike nkatikati mujamube sikulephera kuchezerana kuuzana zochita ndekuti titekeze kuti takopeza moto ndi waukulu ningupekesa zomwe nani kwanengo tikamadusa pa interchange pacha kumachitodziwika kuti akuluakulu utsiuja moto ndi waukulu ndi mambo kambirana somomino cha analysis nkatikati muja kodi mphepo ikuyenda bwanji, utsi uli motani, kodi tikayima side yanji, kodi anthu akakhala side yanji, kodi staging area tikayipanga bwanji, kupanga cordon tikapanga motani, kodi anthu security apa malo kodi safety apa malo ikhala yotani. I know security ndazathu a police ndena but if tikuyang'ana safety kodi anthu akakhala ali pabwinobwino kodi so ndimamamba pene pajapo titikapakafika pene pajapo kodi uno chata upanga kale analyze meeting yachitika imene chata kukambirana kale lesa kodi ndi row yake ija akuza kuti ineyo paja loka yanga number 2 mene kapeza mochida kutsiwa uja alisa kathamanga pachida chake. Koma wayambirira weni tafika pamwe pene pajapo ayinokhala assistant commander. Ye ndo overall in charge amene upanga ziganizo ndeto ufika pamalo choyambirira ye uja scene size up kupanga kuyekeza mulingo wachikaopsezi kapena chiopsezo chapamalopo kodi mmene moto liliwu musokera kuti tiyambe mkulowa kapena umenyere kai kubwalo mmene lilimu kodi anthu ayandikana tipite ndithu kumbali kodi so amapanga scene size up. Akapanga scene size up ndi amene ayinopeka ma directions. Nayo number 1 uja walumikiza kale ndikuti number 1 number 2 number 3 atenga kale maudindo awo aja alumikiza wina watatu alikale chire ayinolandira order kuchokera kwa assistant commander kwa in charge. Ase moto uwu ndimene kuyendera inde kukandi kumadzaloleni side yawo ndidi yewo jowaona ndi ma risks mene zopsezi zipa pamalo pane paja mwina mmene mphepo ikuyendera mwina soma flames mwina kuyenda moto even so speed ikuyenda zikuthamanga motani yazochitika sapolo chifukwa pali moto umayenda ma speed malinga ndi investment zikuyaka tikeze mwina kuyaka mwina ma furnitures mwina zikuyaka mwina ma plywood zingasiyana mwina moto wenaso mmene kuyaka ndi zinthu zina. So amakhala kupangika analysis zimene tikantha kochepetsetsa pale pajapo then apeke ma orders panga zakati ase number 2 tabaka zakati number moja zingati zimene zozo. So timakhaji kuchikana chimene chocho kwa pacha ndekuti apanga analyze waona bwino okay I think apapa khomoli yapo koma tena tikasule side yawo mmene tikamenyera kunja sugwiya sitizimisa kumene ufunika tikalowere mkati koma apo tikhomoli apa sitingathe kulowa apa bwanji tikapukasule kuseliko. So izo ziganizo zimene zozo ayinopanga ni state command ndithu tabana. Anthu amanena kuti apa li moto wina kuthira madzi umakhangati ukupatsa mphamvu kuti udzipita patsogolo ndi zona kwambiri. Atsogoleri moto ndiosiyana moto ndiosiyana koma chimasiyanitsa kuti moto khalasa ndi chani makeup moto liyonse zipangizo zake olo chimene chimayakacho choyakacho zili makategori zosiyana. Mukumbuka inu kuti ku school tinkaphunzira 3 states of matter kuti solid, gas, liquid. Chimene chimayakacho chikhozo chake chili mu solid, chikhozo chake chili mu liquid, chikhozo chake chili mu gas. Ku fire language deka koso another state metal, chikhozo chake chinthu chili mu metal. So choyakacho chili mu state yanji ngati uli metal ili ndi mtundu wake wa moto, ngati ili mwina solid uli ndi mtundu wake ubira sokafunaso chida chake so pachoka moto uja tsogoleri wayaka koma tumene zikuyaka zisizofanana zinthu zija. Ine mukhozothira madzi koma ngati madzi akupita pa mtundu olakwika wa moto simuzimitsa. Musewere kuti
Kodi moto kuti ukhale moto umachika ni chani? I know topic imeneyo ndikuti kulowa kukuya. Kanga ni mbiri kwambiri zimene. Kwambiri. Chambirira ndauze mtundu wa Malawi kunena kuti cha simple chazindikire akamayang'ana moto ochoka lero akamayang'ana moto whether ka kitchen wa machesi wacha chicho somena kuli moto pali zinthu zitatu pene pacha timaitcha fire triangle moto liwonse ukhale moto ufunika zinthu zitatu pakufunika pene pakhale chimene chimayaka fuel either chili mu solid gas liquid or metal paino khala china chake choyakacho fuel moto ukhale moto fuel payekha sanga yake pafunika pakhale oxygen mpweya fuso kuti kaza mpweya mpaka umathambitsa moto mundivomereza bwana kuti mpweya pali mapumawo uli ndi element awiri nitrogen and oxygen umene matulukosa ubwalo oxygen I mean carbon dioxide but umene malowetsa ngati nitrogen and oxygen now this oxygen uli ndi mlingo wa 21% pamalo paliponse pamene pali 21% ipo ukadutsa 16% mpweya uwu wa oxygen uli ndi kuthekera koyambitsa reaction kutanthauza kuti tikakhala mulumu mucha muli oxygen imene mucha mwina oxygen yake ndi below 2% 3% 4% koma ukadutsa kuti uli 16% nkukumana ndi zoyaka nkukuyana ndi mlingo wa katenthedwe moto khoza kuchitika so ndikuti pali poyamba pali fuel pali oxygen kenako pano kha mlingo wa katenthedwe temperature kapena heat zinthu zitatu izi zimene zopanga moto wina aliyese adziwe chimene kuti moto uli kuti ukakhale moto funika zinthu zitatuzi choyamba so ndikuti taona kuti fire triangle ya moto liapo yes kazimitsidwenso tiyeno chonse chinthu chimodzi wa zinthu zitatuzi pena kupankha ngati mmene timafumulira nkhuni kuti mafuwa atatu kuterako iliyo mukamatenga madzi mufuna mukatani pa triangle pacha mukuchotsapo temperature sichocho mwatenga madzi pa triangle mufuna kukachotsapo chani mukachotsa mlingo wakatenthedwe mukayatsa fani mufuna muchotsepo chani temperature makhatu menecho mukuzimitsa mufuna kuti mlingo wakatenthedwe usadutse ignition point usadutse mlingo wa china chake kuyamba kuyaka mukatenga carbon dioxide extinguisher carbon dioxide mufuna mukachotsa chani pale pacha mukachotsapo oxygen ndeti oxygen uchakakhala below 16% reaction kapena mgwirizano wa chipulikiti umakhala wochepekerapo chitsanzo chabwino bwana njaona kuti mukatsa kandulo ndi moyevundikirira imazima chimazimisa ni chani oxygen palibepo uteko mphamvu oxygen ni mphamvu we need that energy kuti reaction zikachitika kapena combustion ikachitika so it means ndekuti kuzibitsaso kwa moto kutengeranso ndekuti tukapanga target chani pa triangle so za science zinthu zosati kungonyamuka abasi nchifukwa mana kuti ndi pure ndithu chemistry physics natural science kodi chigalimoto chimene chimapita ukathimitsa chija chimakhala ndi malita zangati amadzi anthu namva kuti madzi athera faya anabwera katatu chimakhala ndi malita zangati anabwera opanda madzi anabwera opanda madzi zinthu ngati zimenezi so magalimoto athu amakhala osiyanasiyana capacity chitsanzo ngati galimoto iyi ndikuti pa magalimoto osali kunowa yayikulu kwambiri ndi imeneyi iyi ili ndi 10 cubic meters muchizungu chabwino kuti 10,000 liters ili ndikuthekera kuti ikhoza kufika pamalo kukhalapo ndithu hours minutes ndifotokozanso kuti chifukwa chani anthu amuona ngati sitabwera opanda madzi tafotokozani pamene chabwino so chimene chike chonena kuti galimoto iyi ili ndi motulutsira madzi kapena kuti fire engine kuti itulutse madzi zikudalira pressure pressure mwayikayo ikutulutsa madzi ochuluka bwanji per second per minute zikutheka galimoto iyi 10,000 liters kufika pamalo ngati moto uli waukulu apanga pressure yambiri 10 minutes madzi akhoza kutha 10,000 liters 10 minutes chifukwa ili ndi outlet this side ilinso ndi outlet mbali naye ukuti atatu apanga connect kuso connect nkupanga throttle ndikuti mungoona kuti awisa kuti ma PSIs ma bars angati utulutsa mwina malita ambiri per second sakhalamo koma capacity yomweyi 10,000 liters ikhoza kutheka kutha 2 hours zili kuti apanga engage pressure chuluka bwanji madzi atuluka otani so chikuti anthu samvetsetsa pamene sipoti maphonyana ndi community imakhala kuti sazindikira kuti flow ya madzi kutulukayi in other words bwana ndikuti madzi ali ndi capacity to absorb a certain level of temperature
Now ndekuti madziwa kuti ayambo panga absorb temperature yambotsika ene kukhala idutse mulingo wakatenthedwe. Ndekuti madziwa ndochuluka bwanji kuti akudutsa mulingo wakatenthedwe. Moti saona kuti mu madzi mu oxygen. Yes. Ya ndifake pa mabwera kuti moto wina sufunika kuyuza madzi. Umene ino afaya mmagwiritsa ntchito njira zanji? Ndiko ndekuti so njira zambirimbiri ndio chambirira ndikuzindikira muja kuchiweka ndi chani nyumba. Yeah. So chifoti timakhati ndi chitutuzo kupena kujako anthu ayuza kale ma extinguishers ngoti ngono ticha. Apanga kalezo ndizo zalephera timabwera pa solar fair machine akulu kati awo. Kuteko fire engine ngati imene ili ndi ma compartments osiyana. Muli compartment ina muli madzi pure, compartment ina makhala foam, compartment ina makhala chigali moto kwambiri. Ife tipangoiona ngati chamadzi chokha. Kuteko kuti chimene cheche bwana ndi self contained imene cheche. Kuteko nkhwango muipezamo, stretcher muipezamo, machine odulira miyendo ya anthu, not miyendo ya anthu. Magali moto. Koma magali moto. So muzonse muzipeza moti mmene mumu. Okay. Yeah, so ndikuonetsani. Tikupitirira kucheza ndi Mr. Mvula amene Mr. Mwanza makamaka amene akutifotokozera chimodzi chimene ndatulaposa kuti chigalimoto chitu ndi self contained chimenechi muli zinthu zambirimbiri zosiyana amene zimachitikira. Tufuna atitengere mkatimu ndikutiyenetsa bwinobwino kuti kodi ichi chimakhala motani ichi nchiyani tione tidziwe kandimverere adamva adakatenga za m'maluwa sitifuna kutenga za m'maluwa tofuna tione bwinobwino khala ndi pomwepo. Muja ndimanenera muja pano tili pa chigalimoto chenicheni chotimitsa motocho tufuna atifotokozere kuti kodi izi zimatani zimakhala motani. Ife tili m'manja mwanu. Chabwino. Ndiyambire kufotokoza za apo. Apa. Yeah, so poyamba ndipange introduce amene kwa lero ndikuti pampo pale anamba 2 ndi amene wawa. Okay. Ndi amene ndikuti wo nkhani yawo so kuno city driver yayi pampo operator. Ndikuti yakhudza ndi equipment inaliyonse yokhudza gali responsible so ni pampo operator amene uchoka point A to point B akutengera ndi amene wawo. So ndifotokozesa apo kuti jani manena kuti zimatha kutheka kuti moto ndi waukulu. Now ija inali 10,000 liters iyi ndi 8,000 liters capacity. Tikhoza kuona ndimene so analimbaso apa. So wafika full ndoti 8,000. Ndikuti zikutenga kuti jefe limadzoto okay kodi tanki lipati. Ya bukula kuti madzi ache pamwe takaonjezerani. So ndiyambe kufotokozana kuti apa pawilipa mpofana naso already pofana naso ndimene kulili kuseri. Apa ni ma outlets. Kuzoza kuti waongora kha waukulu. Tikhoza join apa, tikhoza join za apa. Nthawi imodzi kuzimitsa umwe kazimitsa moto. Kuseri so kujoin zanso. Now nimakamba za pressure kuti kodi atuluka ochuluka bwanji. So ndekuti one throat ndekuti tikatsegula valve iyi atuluka anomo. Koma tikhoza kuonjezeresa in terms of pressure ndekuti either uyu apampo palita mgamono muja kapena even kuonjezera ngakha throttle. Tufuna mabaza ngati. So ma leadings athu amabwera up. That was okay. Tapanga 5 bars or 10 bars, 15 bars, 20 bars. So zimene zimapanga okay timadziwa fika kuti timapanga ma calculations. Ko fire hydraulic science imatifunsa kuti kodi tikutama dzochuluka kuchifati kuona kuti zindikira kuti kodi malo amene tapita ma water reservoir tikapeza pafupi kapena sitapeza pafupi. Kodi akuuza technique yanji mkati muja. So wakunokoso amene azoti okay ndikuwapatsa madzi ochuluka chonchi. Paliso pena wapatsa pressure ambiri nkuapweteka kumene kunjapo. So apa ndipende makhala outlet. Ma inlet kapena ma intake amakhala kumiza apa ndi apa. Apa ndi pamene mukutenga madzi kuchoka mukuthira menemo. Atithera mu tankimu fotochezere nditiuza apa kapena apa. Apa tiuza ndekuti water reservoir ya imene ali ma hydrants outboard. Apa mwina tutenga pa mtsinje. Nchifake pali safe. Pali siu kuti ibe sayiloweso ndi zitsotso zomwe. So madziwa makhali ndi abwinobwino ndi anomo. So chimachika pene papo ngati meneyo. Then ndinaponso kuti ntchito fire kumakhala so kuzana no rescue. Yes. Kuti kutetezaso moyo wa munthu. So akapampo kamene mawizira kupanga connect kapena kulumikiza ma spreader cutter kapena extrication equipment kapena rescue equipment timayuza kamene kako. Ndekuti tikamaso amene kwaika apo nkupanga connect kugaliza mudula china chake nditi titengepo wina wake timthandiza amene afuna athandizidweyo. So mbali ya rescue equipment chifana gamoto imakhali ya loader chilichonse mmene momwe.
ndikuonetsaninso makata awo ma spreaders yuso katikati mwandika tipitiriwo yakuzoesa tione kumeneko kuno mmene timasungira katundu wina ndi wina so kumuso ndimene timakhala kuiza kuti ma connections athu ma connectors athu ndikuti pali osiyana size pali mmene kakuonekera iyi ndiyocheperapo iyi ndi yayikulu nokhaso mukhoza kuona kuti iyi ngati yochepekerapo ikhoza madzochuluka bwanji at a time iyi ikhoza madzochuluka bwanji at a time mmene kuti panopa kuchoka ku moto nchifukwa muone kuti akadali achinyezi akadali oti sanaume so mmene abwera chonchimo ndiyoti akuyenera awatulutse ndiyoti akuyenera achotse abwetse mwena awa ndiyoti achapidwe akonzedwe so tilinso ndi zina zimene timagwiritsa ntchito zotukira madzi pa hydrant sazo ngati mmene ili ichi pa hydrant ma branches amene timayuza mmene kuti mmene tipeza monso ngakhale nkhwangwa chanchani zo ndizo piki zonse tikhoza zipeza monso kuti mmene momo imakhala ili choncho nthawi zonse or even ikhala kuti pa breakdown imakhala kuti madzi ali muchire palibe nthawi yoti chigalimoto cha faya chilibe madzi kulibe ndipo ndichoke manena kuti mafuna munthu adzabwere nkundiuza zimene zonso abwana ino ndimakuona pa TV malankhulo maphusa pakati mmatinamiza iyi yabwera opanda madzi sidzapezeka ndipo ndi bwino ngati mulebe madzi nditisapite tichedwe tipite ku hydrant ndikuononga kayi madzi mosa tipite mpaka pasini ili input sinathekepo sanachitikepo bwana ndithu tatsogolera ndikukhulupirira mukuphunzira zinthu zambiri zimene anzathu ma firefighters amakhala kuchita akuti samangoyenda opanda madzi chigalimoto chimene nthawi zonse chimakhala ndi madzi ndi mmene ndithu amachitira apa china chimene chiliponso tichiti chabwino siwoneseni alright tangu nditsitsire koje andikata spreader kata so ndekuti chinana cha ka jaws of life akuti makacha ka jaws of life kapena ka genset so ndekuti galimoto iyi akati kuzoti yayi munthu wapanika kufunika tithandize tina ni mwati nthu imene timagwiritsa ntchito ndi zinthu ngati zimene zizo ndikuti mbali imeneyi ndikhudzana mbali ya rescue so kupanga connect uku ndikupanga connect ndi kapampu kameneko kapampu kate ngati pafuna kukanula imene chicha bwana chimatha kukanula pena palipose ndithu kwambiri etu cholemera tu chinthuchi okay azimayi koma amagwira bwinobwino zimene kuteko alipo tintaneko mmodzi gender okay so iyi ndi zina mawu katundu amene amagwiritsa ntchito ku rescue so chifukwa akatiyimbira chachitika ndi chani ku anthu apa galimoto inagwa agundana ndi akanira momwemo akanika kutuluka ndife mapitano kwa hizo zimene zizi kudula kunchotsa munthu uja kapena kukanula kunchotsa munthu uja zimatithandizira kuti tandeza moyo wa munthu mwina pamene tikupita cha kumalechereche ndithu wakucheza kwathu chigalimoto chanuchi anthu amakhala pati okay so iyi mmene inapangidwira inapa iyi kabini I think mkhoza kulowa so abwana mutabwera muno ndekuti ndi mkabini mwanyamata muno mukabini sono ino anayipanga yoti that's why makhalana kuti timakhamuna magalimoto awiri atatu so inoyo inayipanga kuti muli anthu ndikuti kuno number 2 uko number 1 apo kana number 3 chifukwa uku space ndiyochepa inoyo ili ndi galimoto nzake ya utility imene mangonyamula mafafata zena kutsatira kumene kuchako ko poyipanga napanga kuti mukhala nthawi koma befe kuno kwathu kuno malayi kuno ndikuti umakhala anthu ena kukwanisa nambala ija so ndikuti pampo paleta pano akuyang'ana chilichonse mechanical issues kapena chilichonse kukhudza kuti galimoto kuyenda bwanji machina kuyenda bwanji kapena equipment kuyenda bwanji kwa panopo apo number 1 ndikuti kumbuyo kwa ana pali ku number 3 kumbuyo kwa uno apo ndikuti paino khala number 4 then pakatika ndipo paino khala number 5 chigalimoto chanuchi chikamati chupita kumala amene kuli ngozi chaomba galimoto ina mumayima ifeseti komanso ifeseti sitiwomba ina
iwo amatiomba. Aya. Ife yona amene Iwo ndamene amakomba. Chifukwa chani? Ndekuti kunyamuka kwathu ndekuti nizodziwitsa kapena kuti zochenjeza. One ndekuti mabigoni. Galimoto ili mabigoni. Two ndekuti masairini. Umaso tiwonjeza kuti malankhula. Tipaseni njira. Utembe tukhorera ku light tipaseni njira. Timakhali kulankhula zimene zijazo. Nikuyo kuti aliyense amene apanga driving school akudziwa kuti ngakhale mahazard tanthauzo chani, ngakhale msalini kuti tanthauzo chani. So amene adzipereka mpata. Ndife sitiwomba mwa iwo amatiwomba. Ndife sitiima. Chifukwa tamangira kukujesana pange tisanazindikire kuti kaopsedwe. Kapena chiopsezo chimene kuja nchotani. Nanthu angati apanikizika. Kodi miyoyo ingati imene ili pa chiopsezo. So sitiima timangopanga ripoti ku polisi. Pakati wina watigunda. Apolisi amabwera pamene pachotsatira. Amene wina watigunda. Nditatsogolera. Anthu amati fire imachedwa. Anthu amene aja kuwayimbira foni koma ayi ndithu kaya amakhala kupanga chani kumene amakhala ku yankhulanu lotani kwa anthu kata. Ayi ndithu zabodza bwana. Fire sichedwa. Ndipo sinachedwepo. Okay. Ayi. Unless pakhale zifukwa zoveka beyond our level. Chitsanzo. Ngati ineyo chief amene ogwirizira right? Ndekuti performance indicator mu performance appraisal to minimize response time. Nthawi yopanga response zikhale yochepa. Ndiye napatsidwa 10 minutes. Ndiyesetse kuti musite boundary isadutse 10 minutes. Okay. Kumbuya wako tipanga respond 19 minutes, 20 minutes. Koma pano on average tipanga respond 13 to 15 minutes. Kuchoka pano kufika pakanengo pamimu. Kuchoka pano kufika Bunda. Kuchoka pano kufika Chitedze. Noti ma distance wasankalika timu even peak hour timakhala within ndio likanthawi kwachepekera hapo 10 minutes, 7 minutes, 8 minutes kulenga ni distance imene zinthu zikuchitikira. Zinachitikako kuti mukathimisa moto ndi imene makwalala athu alili galimoto yasokera. Yes, kwambiri. Anthu amene amayimbira kufaya amakhala abalalika. Amakhala kuti ni nyengo ndithu yovuta imene chimakhala nyengo wawa. Ndi kumakondobwera information yosakwana. Hello kufaya kumeneko wakikulo kunyumba iku yakwantsiriza yaduka phone nauntsirizayo nditiwere kuti wankulu ntsiriza ndi wankulu ntsiriza tilowere uku timapeza kuti tasochera mwina sosana ndipase so namba yake kuti bwaima mu control mwina mujamo yoti sidathe kuonesa namba kuti namba anaimba ndi yachani pola kemba kuti cell phone ndimazoto ka timwimbireso munthu ameneyo alipase direction yabwino so zimatheka kusochera ndithu 2 ena amatisocheretsa mwadala ayimba moto koyambirira akwanitsa kuzimitsa koma fire auza kale anthu amaganiza kuti fire ndiyo timachaja timalipitsa kodi ndi zaulere ife ya fire muno mulilongwe ndi yaulere as far as anthu amene ali within musita muno aulibira masiteretsi chanchanizo ndizo timakhala kapeka service ingati zimodzi zimene azinyala waste management amene ajama kachosa zinyala aja sa charge tukwapisa service foti akulipira masiteretsi foti ni anthu amene tina limodzi mu dera lino la Lilongwe State Council malire ali Lilongwe State Council so chiro athu ndi yaulere ndamona ngati okay tauza kale fire akabwera kadzapeza kamoto kake kamene kakadzati kalipira kamene ndiro adzati charge ife siti charge ndi yaulere ndi anthu amasankha kukhala chete osanena kuti afire chete auza mwina kuiva selili wewe ni kutiko sali pasa direction yabwino so zimatheka kuti kusochera kwambiri mwina ndikudziwa pali zambiri zimene tikanakhala tukapirana koma mawu anu amene mukhoza kupereka ku mtundu wa Malawi mu ntchito yanuyi totani komanso ndikufuna mumulimbikitse mnyamata amene amafuna adzapange firefighting msungwana amene amafuna adzakhale firefighter uthenga wanu kwa munthu amenewo ndotani zokwambiri choyambirira ndi khumbo langa kuti Malawi wina aliyense service iyi ya fire aitenge kuti ni ntchito imodzi yofunikira kwambiri moyo wawo watsiku ndi tsiku mmene amatengera mmene amafuna apolisi mmene amafunira asilikali mmene amafunira ifeso azitenge chimodzimodzi ngozi ya moto sisankha andi ngozi ya moto m'Malawi munomo pa national level tikapanga list imabwera pa number 4 number 5 ndikuti munivomereza kuti kuli mafulazi mwina kuli madrought kuli njala koma at council level either city council level or municipal council or district council or town council chopezo chachikulu ndi moto chisazo munomo usile munomo mwina kuno kusite kuno mafulazi kulibe koma ni ngozi yanji imene khozochitika kawiri kunoko mkono ndi moto imene mobwera mwatipeza kuti ku moto imene muchoka mwina makukha kuli ku moto mkuchoka kuli moto zopsezo za moto khozochitika tsiku ndi tsiku ndi chopsezo choyamba pa council level
ndi wina aliyese ngati chichopsezo choyamba akuyenera kuti adziwe kuti moto uli m'magawo anji, moto umafunika chani, kuti anthu ena koposaposa kusamala kuchizungu chabwino ndi kuti housekeeping standards. Chifukwa moto uliwonse sikutaza moto mene maji imachitika zoti nzopeweka. Chifukwa mwina munthu anayiwala uzimitsa magetsi, mwina chifukwa cha katundu amene amasunga, mwina pena anayiwala kandulo, zinthu zoti kuseri kwake kuli munthu sanachite bwino china chake. Chomalizira anthu akhale ndi manamba za fire. Atsogoleri kuti kuvomereza ola inuyo ndanda kufusa kuti uli namba ya fire mufuna ndiyange pa TV koma tikupatseni bwachita nganu wake ndi mufotokoze. So timakhala kuti anthu alibenso mafone namba za fire. Chifukwa chani alibe mafone namba za fire? Wani chikukhala kuti mwina awareness. Tivomereze feso ngati fire tena tipite ku anthu, tipite ma location osiyana tikapase manamba. Komanso anthu onse akhale ndi chidwi. Akhale ndi chidwi kuti zali zachitikira pano. Akayimbira ndani? Akauza ndani? Fire yani ali mabwera mochedwa anauza ndani? So anthu sakhale ndi chidwi, akhale ma emergency numbers. Ameti makampani mu tipitire ma training, ting'ono ti ma first aid trainings, ma fire wardens. Imene zidzathandiza, zapulumutsa moyo wa munthu wina ake wina tsiku lake. Ifeso manyumba mwathu tikhanazo zonse bwino. Pasatsogoleri tima extinguisher, suti ndochidwa kwenikweni. Tikukhala nako mnyumba kumaphusana. Nzotheka zona. So zonsezo zilinkalikati mwa ndime zimene zikhoza mtundu wa Malawi. Nzotheka. Kupanga Malawi wabwino. Pamene tidzipita ku malecherechi koma ntchito yanu isifunika kutsanzika. Kapena kuti utsanzika kai kwa gogo. Utsanzika ta. Aya bwana. Ni ntchito ina yonse imene makhachi ni profession, ni career. Ni career, tabula zaphuza ntchito, bwino kama timaphunzitsidwa. Mwina kusama maeleza, mwina upanga choncho, So limakhala kuti wani tikudziwa imene kuchitika. Andi moto wina mwina ukhozotheka, mwina moto wakula simwena to mulowe munthu. Akukafera mwina bidwe kuzomugwera. So amene kuti munthu afafata akuzindikira chuchiyani chani ndipo inotsala ndondomeko yanji akunoza tekniki yanji yolowera mkati muti. So kulibe zatsenga kamene kukatsanzika aya ndinotsonza bwana ndithu ndi akuti sizifunika kutsanzika zimenezi ndi zabwinobwino. Pali munthu wamayi amenenso amathimitsa moto, ndofuna ndingowafunsa mafunso awiri kenako tione kuti kodi machitachita ake tikhale tikuchita motani. Mujani manenera muja kuti ndikhala ndi munthu wamayi amene nawonso ndi firefighter. Ndinawo ndithu munthu wamayi amene amapanga zimenezi. Dzina ndilani komanso mwagwira ntchito nthawi yatali bwanji imene ya firefighting? Ine ndi Manes Banda, ndine firefighter ndithu professional. Ndagwira ntchito kwa 4 years mu field imene ya firefighting services. Chinakulimbitsa mtima chanu kuti munthu wamayi mukapange nawo zimenezi. Ndikuona zitsulo zolemera zimene makhapu kunyamula pano. Ino chinakulimbitsa mtima chanu komanso mmagwira motani? Ntchito imeneyi chondilimbitsa mtima chake. Ntchito iyi ndi mayiranidwe apaderadera. Chifukwa mu field imeneyi muli kupulumutsa miyoyo ya anthu komanso kupereka kwathandiza kwapulumutsa kungozi komanso kwasamalira kufikizana apite ku chipatala anthu aja. Ndiye mu field imeneyi chimandisangalatsa ndichoti ndikuthandiza anthu amene ali ovutikitsitsa chimene wina wake sindingathe kupangira wina wake koma kudzera mu njira iyi ndimathandiza anthu ambiri osiyanasiyana. Simunakhaleko ndi tsiku kuntchito kupita kuti komatunde kanaziyambiranji zimene zine munthu wamayi? Masiku amenewo ndi alipo ambiri. Lero tikuchokeranso ku ngozi yoti chovala chokhachi chimene mwavaliramo sizophweka. Mene mwavaliramo khamu kuti ukalowanso mu hiti so yochuluka ndi chiopsezonso ku matupi athu. Komano ndafotokozera poyamba kuti timagwira ndi cholinga chopulumutsa miyoyo ya anthu. Ndithu ndi maganizo amenewo amakhalapo koma ndi cholinga cha ntchito yathu timapezeka kuti maganizo achataya oti ntchito ikuwawa. Ndofuna mumulimbikitse mtsikana amene mwina amangosiliranso ngati zimenezi koma nkumachita mantha kuti mwina ineyo sindingakwanitse. Mtsikana anzanga kumene uli palibe chosatheka. Ngati wewe uli ndi manja, uli ndi miyendo komanso ukuyenera upange chinthu china chake pa dziko lino lapansi chothandiza anzako ngati kugwira ntchito zosiyanasiyana monga ngati zimene zizi. Ndiye ukhoza ulimbikira skulu, kulimbikira ma science subjects kuti udzakhale ndi mwayi ngati ine pano ndine firefighter kudzera mu maphunziro anga amene ndinachita bwino mbuyo. Zikomo kwambiri. Pamene paso ndi pamapeto pa program yathu ya lero ya Haso Yanga. Ndikukhulupirira maphunzira zinthu zambiri, kutali zambiri nanenso sindimazidziwa koma apa ndazidziwa. Bwanji ine ndivule zinthu zikutentha kwambiri. Zofunika ndi ma firefighter, ma professional amene amazidziwa bwinobwino. Dzina langa ndine Songanani Silia mwakomanonse.